Matthew a lian 28. Sabbath ni khit nipi kal ni masa pen ni phalvak tungin Mary Magdalene le adang Mary-te hanawh dingin a pai uh hi. Zin nakpi-in a ling hi. Topa vansawltak khat van panin paisuk a, tua hanah pai-in han kongvang khakna suang likkhia-in a tungah a tu hi. Ama mel khuaphialep banga a puante vuk bangin a paak hi. Hancingte in amah kihta mahmah uh ahih manin lingin a si tawh kibang uh hi. Vansawltak in numeite kiangah, "Lau kei un. A kikelhlum Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Amah hih lai-ah om lo hi. A gensa bang tektekin thokik zo hi. Hong pai-in a kisialna mun hong en un. Tua khit ciangin pai mengmeng unla, a nungzuite kiangah, 'Amah misi pan thokik khin a, note mai-ah Galilee ah a pai hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi,' ci-in va gen un. Tu-in no kong hilh khin hi." Tua ciangin tua numeite lau le lungdam mahmah thuahin a nungzuite kiangah tua thu gen dingin han panin manlang takin a tai uh hi. Jesu in amaute thakhatin na dawntuah a, "Dam maw?" ci-in a hopih hi. Amaute ama kiangah pai uh a, a khete kawi-in a bia uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Lau kei un. Pai unla, ka sanggamte Galilee a pai dingin na sawl un. Tua lai-ah kei hong mu ding uh hi," a ci hi. Numeite lampi-ah a pai laitakun hancingte pawlkhat khuapi sungah pai uh a, thupiang khempeuh siampi makaite kiangah a ko uh hi. Siampi makaite le upate a kisuktuah khit uh ciangin ngaihsutna khat a geel uh hi. Galkapte sum tampi pia uh a, "Zan laitakin a nungzuite hong pai uh a, ka ihmut kalun a luang a gumang uh hi, ci un. Hih thukohna gamukpipa kiang a tun leh kote in amah ka na lungkimsak ding uh a, na buai loh nadingun kong hu ding uh hi," ci-in a sawl uh hi. Tua ciangin galkapte in sumte sang uh a, a hilh bangbangun a hih uh hi. Tua hi a, tuni ciang dong Jew-te lakah hih thu a kigen kawikawi hi. Tua ciangin nungzui 11-te Galilee ah pai uh a, Jesu in amaute pai nadinga a genna mun mual tungah a pai uh hi. Amaute in amah a muh ciangin a bia uh hi. Ahi hangin pawlkhat a lunghei nei lai uh hi. Tua ciangin amaute kiangah Jesu pai a, "Vantung le leitung thuneihna khempeuh kei hong kipia khin hi. Tua ahih manin pai unla, minamte khempeuh nungzui na suaksak un. Pa, Tapa le Kha Siangtho minin na baptais unla, kong thupiak khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Khang hun a bei tektek dong a tawntungin note kong ompih taktak ding hi," a ci hi.